hello friend. Pini la so video long nali tumpha nang ki than ponji mate nang ki wan pi labang ke ESHARM card aputhak se nali tumpha na than pachini phonik po ESHARM card copy afan ma la pen ESHARM card ko pen copy pia le se ki long ma la pen ESHARM card ka apply ji afan copy pia document se ki nang ji ma la so details nali tumpha la so video long nang than pachini phonik po nali tum la so YouTube channel along nang ka homri milang polte ka chinghon pen subscribe gon la pen videos tame liking si pi gon la pen share poni gon tang te non ESHARM card aputhak le klar dakalam lang pononang la pen che than pononang tang te pathek pe non che than pononang ESHARM card details aputhak mate ESHARM card copy phan mala so details dak lang pononang la pen copy pi a benefit si long mala so puthak stame lang ponona la pen kidam tang hustame ni linali tumfan ESHARM card aputhak stame nang than pachini ponik elo je kopia le la pen koson se ke apply ning jima la so puthak stame nali tumfan nang than pachini ponik lo nali tum la so YouTube channel long stame puthot lang damlo pultha nali tum long exi stame pini puthot nali tumfan nang wan pithu iglo nali tum da ke cheng si thek ponong po scheme amen la bang ke ESHARM card lo da pen da ke launch pon la bang ke Ministry of Labor and Employment satom lo la pen la so ESHARM card ke launch pon labang ke August 2021 aning kan pen se ke launch pon iglo mate paklang pon iglo la pen puthot dak beneficiaries labang ke dak unorganized sector workers mate only for labors atum pan lo labors that kali jong komane carpenter do la pen tailor la son thak thak si dol dak anali tum thek polong exi la pen son thak da pension benefit anali tum long ponji 3000 per month la pen insurance benefit bang la pulor death insurance of 2 lakhs la pen 1 lakh for burial handicap mate area king kahong hap ka chinglok jong se do pulo tangte alang litum stame dak 1 lakh an bang ke long pon ik pola pen age limit la bang ke 16 pen 59 years abang pu mate abang fiatum ke jogdun long ekpo mate apply long exi napet official website nalitum thek pon long ji dak ishram.gov.in la website long dam mate nalitum long pon ekpo la pen helpline nalitum kapre ka details dong se chining hang polte nalitum la 14434 la sa number long le call pen stame nalitum details salam labang ke arju ek long po la pen what is the unorganized sector la sop puthak nali tum dak thek polong si ko dake tok pon nali tum dak thek polong ekpo la pen la son lo pi choi ki roi pen chenglok mane mystery akam ke claim la pen dokandar satum inut bahini stami alang li tum stami jogdun ikme la pen non son nili tum son service kave atum stami dak jogdun mate apply dun long iglo la pen benefit of ESHARM card la bang ke nali tum dak thek pon long exi pension la bang ke 3000 long pon ekpo 60 years tang se pleng lo pulo tangte la pen death insurance mate kopini jong si kithilot pulo tangte dak 2 lakhs an long pon ekpo la son thak dak accident pen jong si area king haino dak pulote alang litum stami da 1 lakh an bangke long pon ekpo depend if a beneficiary worker in unorganized sector with an ESHARM card dies due to mishap the suppose will be get all the benefit la pen la son lo ESHARM card la ka apply hoto dak suppose la bangke piduna mate nominee piduna la se jongse la ESHARM card ke do abang phu abang jongse thi iglot mate chewoi ek jui lo pulote hol dak nominee ki pi mate suppose ki pi abang phu mate abang phi bangsi long pon ekpo la sole bangke the beneficiary will receive 12 digit UAN number valid throughout Indian la sila son lo la so ESHARM card long 12 digit an a number do exi la pen ka apply tang kilong tang tamel chini pota haida la pen eligibility for ESHARM card dak any unorganized worker and any person working in the unorganized sector latum dak applied longi la pen worker should be aged between 16 to 59 years and artatum if applied long exi la pen worker should have a valid mobile number linked with the Aadhaar card mate Aadhaar card pen killing a mobile number ta do nangji athema hoda ka apply hot OTP bangke le roki la se
mobile number long kipidun dia ikta Aadhaar card long kipidun a mobile number labangke nang ekpo lapen worker should not be income tax payer lapen income tax kipipe abang fitum nang po lapen e-Shram card registration how to apply la soputhak stame dak tokpon iglo nalitum e-Shram dia ikta CSC center le nalitum dam stame apply dam long igzi kali pulote nalitum minam mobile pen stame apply longji lapen documents copy pc kinangji mala soputhak stame nili nalitum phan nang than pachini pon ikpo ki chengsi nalitum da Aadhaar card dunang po lapen Aadhaar card pen mobile number killing tang nang po lapen bank account dolo pulote nalitum e-Shram alli bangke long don ekpo lapen la so cards tame nalitum semar long ekpo lapen how to download e-Shram card la so details tame nalitum dak thek pon long ek atpo lapen kadu ka ve details nalitum e-Shram ak aputhak dak thek long je lapen nalitum jong si kapre ka son chining tung pulote 14434 la son number long call lo pulote nalitum details salam bangke arju long ekpo mate chini pon ekpo la sinali tumjong si e-Shram card apply pe lang pulte prabjen pen apply ikon ke damtang hot Assam government hin pen stame dak ali bang pipon bomlo 2021 pen ton 2024 an la song bongjong si komane kachiwo jui la pen aria keng kahenu la pen amex tame kahenu alang li tumpan ne ke damtang hot stame benefit mate ali bangke pipon ik bomlo asinale tum jong si e-Shram card apply prilang pulte prabjen pen apply ikon sitame eson alam nang litum Aadhaar card long killing a mobile number la bangke do ik nang vek nang ji la pen OTP nang ik ji la ka apply a hot ke la pen bank account stame do ik vek nang po la sepini a video lomba ni lila e-Shram card aputhak short information nang ki 1p la bangke la ancholo jong sinali tum ka apply process a videos tamil nang ji pulte la comment long nang litum pingon nang ji pura nili nang 1p po lapen so video nali tumko an share un share ego karpiang long aras tame palang ikna lapen pachini ikna tangte do me thak me kadu kave karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do an fans tame nili hin pen kardom to change